welcome back to the channel Karthi's vlogs. Matilla inchollari yanu usharule so nikula matilla usharulare nenve so dada panda ini nikulu raddu vlogs ulla mehendi vlog tuyaru part 1 and part 2 tutaru nanala tutujaru just potule next vlog nikula expect mantadittaru and marriage vlog paadu yes and last vlog pandaditte na plan betene undu vlog onji monthdu bokka marriage vlog paadu and marriage vlog is almost done editing pura atunu nanu onji video clipping and actually wait mantandale dayapanda important video clip ave nan deidinane ichi so ereda andala unda andi anu nado undu ereda andala ittu naku kadapera tuka andala wait mantandule so battuna almost done boka marriage vlog na aram nikale upload manpuli nikula ave enjoy manpuli and miss manpochi marriage vlog na aina tu pura beautifully capture mantade and nikul definitely ave duodu mast eddepunu okay na miss manpochi bokka dada panda onji just inchane onji vlog mantad just en onji life update korka andu vlog mantadini dada update panda dalechi just itu dina padu bidriditte onji almost 10 days ladana itte and padu bidride back to kudla now nikul ena room ude nan piratu ondullari yani ena room by the finally I'm here kudla barsala start athundu apana cyclone affected iddu barsa baronduna I'm so happy raddu dina tampu cool adittu ini onchuru dommundu pira dombu battine pira start barsa battina lekkage iji pira start apunu sheke so the actually onchuru sheke avandu so nikul wa urudullare and nikul urud barsa unda comment manpule almost mast kade barsa ne undu but comment manpule nikul comments odaring mast kushi apunu and mehendi part 2 vlogging nena pubadu 50 likes barodi and wait mantandule if you want to see a dance performance okay initto vlog onje speciality undu ade gottune dada penda ite mehendi tuyaru yani kalige shopping malpunaga wo dress la tojpaditiji yani kalige panoditte and body bookane tojpavend but mehendi the dress avadu boka wedding the saree avadu reception pardina lehenga avadu neat adu oriyada leppadu video manpadi kalige tojpavdu ani yani innadite but busy tina karana anchinchi balpuna gadi bidi uppunate marriage enkalna illadane function anda onchur gadi bidi uppunu so aa gadi biditi yani av kelsa maldidane hiji inkincha podu ಕೇನರೆಲ್ಲ ಒಂಜಿತರ ಅನ್ಕಂಫರ್ಟೇಬಲ್ ಆಪುಂಡು ಸೊ ಅಂಚಾದು ವಾಟ್ ಡಿಡ್ ಐ ಡೂ ಇಸ್ ಇದೆ ಅನಿತ ಮೆಹಂದಿಗೆ ಪ್ಲಾನ್ ಮಂತದೆ ಮೆಹಂದಿಗೆ ಈ ವ್ಲಾಗ್ ಪ್ಲಾನ್ ಮಂತದೆ ಮೆಹಂದಿದ ಡ್ರೆಸ್ ಅನಿಕಲಿಗೆ ತುಷ್ಪಾವೆ ನಿಕುಲ್ ಆಲ್ರೆಡಿ ಮೆಹಂದಿ ವ್ಲಾಗ್ ಗ್ರೂಪ್ ಫೋಟೋ ಟು ತೂತಾರೆ ಏನ ಪಿಂಕ್ ಕಲರ್ ಔಟ್ಫಿಟ್ ಅಂದು ಸೊ ಅವೇ ಡ್ರೆಸ್ ಅನಿಕಲಿಗೆ ತುಷ್ಪಾವೆ ಓಕೆ ಸೊ ದಿಸ್ ಈಸ್ ಮೈ ಡ್ರೆಸ್ see this is my dress nanala neat ad bokka tochpave video dittu tuondu play so this is my outfit okay mool onje slit undu bokka sided la slit undu mool slit undu bokka ee sided la slit undu mooji 3 sides slit undu and kai ittuji neck sleeveless but sleeveless yan paadve but ee sala ink sleeveless paadare ittuji daye panda dance man paretunu so kai ancha incha pura derpunaga onje uncomfortable feel apundu etu pandala sleeveless padana kai na arama derpare antu inkantu uncomfortable mast feel apundu comfortable uppuji so ancha denchana onchu steps pura jaasti kai derpuna tirguna pura undu neat adu fully packed uppuga andu ee dress andetunda like 3/4 sleeves la polladini sali but otherwise yan sleeveless paadve chu simple steps anda okay but onchu 5-6 minutes dance ಇತ್ತು ನಾವು ಅಪ್ಪಗ ಏನ್ ಮಲ್ಪುನಾಗ ಬೊಕ್ಕ ಪಿರ ಸೋಲೋ ಪರ್ಫಾರ್ಮೆನ್ಸ್ ಇತ್ತು ಒಂಚಿ ತರ ಕಂಫರ್ಟಬಲ್ ಉಪ್ಪು ಜಂಕುಲ್ ಸ್ಲೀವ್ಲೆಸ್ ಪಾಡ್ನ ಸೊ ಅಂಚಾದಿ ಸಲ ಫುಲ್ಲಿ ಪ್ಯಾಕ್ಡ್ ಆದು dance performance korini inchina dress detoni I actually wanted silver only daypada onji gavanda lekka paadunu ejina lehenga dala paadunu anyways reception lehenga ne paadwa onji tara dress agila da dress pura panda dance manpare sari apuja itu movement e tojuji so ena husband na cousin na mehendi ge anonji gavanda lekka dress paadini ದಾದ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಮಲ್ದಿನ ಲೆಕ್ಕನೆ ಜಿ ಬಾಡಿ ಮೂವ್ಮೆಂಟ್ ಪೂರ ಗೌಂದಲ್ಲ ಇತ್ತು ಪಿದಾಯಿ ದಕ್ಕಲಿಗೆ ದಾದ ಮೂಲ್ಮ ಕಾಲಿ ಕೈ ಪಂದೊಂದುಂಡು ಅಂಚ ತೋಜು ಸೊ ಅಂಚ ಅದಿ ಸಲ ಸೆಲ್ವರ್ ಇತ್ತು ಮೈ ಗಾಡ್ ಸಚ್ ಅ ಬಿಗ್ ಎಕ್ಸ್ಪ್ಲನೇಷನ್ ಓಕೆ ದಿಸ್ ಇಸ್ ಮೈ ಡ್ರೆಸ್ ಒಂದು ಟಾಪ್ ನೆತ್ತ ಪ್ಯಾಂಟ್ ತುಲೆ ಇಂಚೋನು ನಿಕಲಿಗೆ ಗೊತ್ತಾತಿನ ನೇಜೆ ಏರೆಗ್ಲ ಗೊತ್ತಾಪುಜೊಂದು ತುಲೆ ನೆತ್ತ ಪ್ಯಾಂಟ್ ಇಂಚೌಂಡು ಬೊಕ್ಕ ನೆತ್ತ ದುಪ್ಪಟಲ ಸೇಮ್ ಇಂಚೌಂಡು ಯಾನ್ ದುಪ್ಪಟ ಪಾಡ್ದಿತ್ತಿಜಿ ani ದಯಪಂಡ ಅವ್ ಮಸ್ತ್ ಅವೇನೇ ಒಂಜಿ ಕ್ಯಾರಿ ಮನ್ಪರೆ ಐತ ಬಗ್ಗೆನೇ ಕಾನ್ಸಂಟ್ರೇಟ್ ಮಾಡ್ತದಪ್ಪುಡು ಸೊ ಅಂಚಾದಿ ಯಾನ್ ಐತ ದುಪ್ಪಟ ಪಾಡಿಜಿ ಸೇಮ್ ಈ ಪ್ಯಾಂಟ್ ದ ಲೆಕ್ಕನೆ ಉಂಟು ದುಪ್ಪಟ ಇದು ಓಲ್ದೈತೆ ಅನ್ ಗೊತ್ತು ಜಂಗ್ ತಿಕ್ಕೊಂದಿಜಿ ನಿಕಲೆ ತುಚ್ಪಾಗ ಪಂಡ ಸೊ ಖಾಲಿ ಸೇಮ್ ಅತ ಇಂಚನೆ ಉಂಡತ ಅನ್ ಖಾಲಿ ಪ್ಯಾಂಟ್ ಪತೊಂದು ಬತ್ತೆ ಇಂಚ ಅಗೇಲ ಕಾರ್ದ ಪ್ಯಾಂಟ್ ಗೊತ್ತೇ ಆಪುಜಿ ಸ್ಕರ್ಟ್ ದ ಲೆಕ್ಕ ತೋಚು ಸೊ in undu dress
ನೆಟ್ ವೈಟ್ ಕಲರ್ ದ ವರ್ಕ್ ಮಂತದೇರಿ ಬೊಕ ಅಲ್ಪ ಅಲ್ಪ ಎಲೆಲಿಯ ಟಿಕ್ಲಿ ಪಾಡ್ದೇರಿ ತೋಜುಂಡ ಇಜ ಗೊತ್ತುಜಿ ನಿಕಲೆ ಯಾನ್ ಬೊಕ ತೂಂದುಪ್ಲೆ ಸೈಡ್ ಪಾಡೋನುಪ್ಲೆ ಸೊ ಇಂಚ ಟಿಕ್ಲಿ ಪೂರ ಪಾಡ್ದೇರಿ ನೆಕ್ ದಿಸ್ ವಾಸ್ ವೆರಿ ವೆರಿ ಕಂಫರ್ಟೇಬಲ್ ಆಕ್ಚುಲಿ ಪನೋಡು ಪಂಡ ಸೊ ಒಂದು ಡ್ರೆಸ್ ಇತ್ತೆ ಯಾನ್ ಓಲ್ದೆತ್ತೋನಿ ಅವೆಲ್ಲ ನಿಕಲೆಗ್ ಪನೋಡು ದಾಯ್ ಪಂಡ ಬೊಕ ಓಲ್ದೆತ್ತೋನಿ ಏನ್ ಪಂಚನ ಬೇಜಾರ ನಿಕಲೆಗ್ ಓಲ್ದೆತ್ತೋನಿ ಪಂಡ ಮೂಲೆ ಕುಡ್ಲಾಡಿದೆತ್ತೋನಿ ಆನ್ಲೈನ್ ಪೂರ ಏನ್ ಮಸ್ತ್ ಕಡಿಮೆ ಕನಪ ಅವನು ಆನ್ಲೈನ್ ಬಿಕಾಸ್ ಆಯ್ತು ಕ್ವಾಲಿಟಿದ ಬಗ್ಗೆ ಮಸ್ತ್ ಡೌಟ್ ಇಪ್ಪುಂಡು ಸೊ ಯಾನ್ ಕಣ್ಣಾರ ತೂಯಿ ಬೊಕ್ಕ इंको स्याटिस्फैक्शन कनपादिनी जल्दी ऑनलाइन कनपादे बट मस्त कडिमे कनपादिनी सो यान मूले कुड्लडे हंपन गट्टेड शॉप द पुदर नैना पिजी ಒಂಜಿ ಇಂಚನೆ ನಾಳೆ ಅಂಗಡಿಗೆ ಪೋಪೆ ಅನ್ಬೋಕ ಹಿಂಗ್ ಫೈನಲಿ ಓ ಇಷ್ಟ ಹಾಕೊಂಡು ಹೌದೇತೋನೆ ಈ ಡ್ರೆಸ್ ಬಗ್ಗೆ ಪನೋಡು ದಾದ ಪಂಡ ಈ ಡ್ರೆಸ್ ಕನಾನಾಗ ಇಟ್ ವಾಸ್ ಡಬಲ್ ಎಕ್ಸೆಲ್ ದ ಡ್ರೆಸ್ ಒಂದು ಟೈಲರ್ ಉಳ್ಳಿ ರೆಂಚನ್ ಒಂಜಿ ಅಡ್ಜಸ್ಟ್ ಮನ್ಪೇರ್ ಅಂತ ಪನ್ಪುನ ನಂಬಿಕೆ ಸೊ ಕನತದು ಅಡ್ಜಸ್ಟ್ ಮಂತದು ಬಾಡಿ ಫಿಟ್ಟಿಂಗ್ ಕೊರ್ದು ಕಟ್ ಮನ್ಪಾದು ಶೋಲ್ಡರ್ ಬುಕ್ಕ ಪಿರ ರಡ್ಡು ಟೈಲರ್ ಕೊಡ್ತೇನೆ ಡ್ರೆಸ್ ಇಂಕ ಕರೆಕ್ಟ್ ಫಿಟ್ಟಿಂಗ್ ಆವಡು ಅಂದ್ ಸೊ ರಡ್ಡು ಜನಟ ಕೊರ್ದು ಫೈನಲಿ ಎನ್ನ ಡ್ರೆಸ್ ಇಂಕ ಆಂಡ್ ಎನ್ನ ಸೈಜ್ ಡ್ರೆಸ್ ಓಳ ಇಂಕ ಇಷ್ಟ ಆಯ್ಚಿ ಇಂಕದ ಅದು ನಾವು ಏನಡ ಅಂಚಿನ ಡ್ರೆಸ್ ಮಸ್ತ್ ಇತ್ತು ಸೊ ಒಂದು ಇಷ್ಟ ಅಂದ್ರೆ ದಿಸ್ ವಾಸ್ ಎನ್ನ ಸೈಜ್ ಇತ್ತು ಡಬಲ್ ಎಕ್ಸೆಲ್ ಇತ್ತು ಸೊ ಧೈರ್ಯ ಮಂತದ್ದು ಡಬಲ್ ಎಕ್ಸೆಲ್ ನ ಇದೊಂದು ಟೈಲರ್ ಕೊರ್ದು ಸರಿ ಮನ್ಪಾದ್ ಬುಡಿಯ ಸೊ ಫೈನಲ್ ಲುಕ್ ಇಂಚ ಆತನು ಇತ್ತೆ ಇಂಕ ಕರೆಕ್ಟ್ ಫಿಟ್ಟಿಂಗ್ ಉಂಡು ಸೊ ಎಂಚಾಯ್ತು ಈ ಡ್ರೆಸ್ ಕಮೆಂಟ್ ಸೆಕ್ಷನ್ ಪಲ್ಲೆ ಅಂಡ್ ನೇ ಕೇತು ಪೇ ಮಲ್ತೆ ಪಂಡ 2750 rupees. Okay, 2750 rupees. ಈ ಸಲ ಒಂಚೂರು ಪನೋಡು ಪಂಡ ಶಾಪಿಂಗ್ ಬಜೆಟ್ ಫ್ರೆಂಡ್ಲಿನೇ ಮಂತದೆ ಅನ್ನೋದು ಆಯ್ಪಂಡ ಎವ್ರಿ ಟೈಮ್ ಎಕ್ಸ್ಪೆನ್ಸಿವ್ ದದೇತೋನು ಒಂಜಿ ಸಲ ರಡ್ಡು ಸಲ ಪಾಡು ನಾವೇ ಹಂಗಿ ಬೊಕ ಪಿರ ಥರ್ಡ್ ಟೈಮ್ ರಿಪೀಟ್ ಮನ್ಪರೆ ಮನಸ್ ಅಪ್ಪುಜೋ ಅಕುಲ್ ತುದ್ದಿರತ್ತ ಮುಕುಲ್ ತುದ್ದಿರತ್ತ ಆ ಫಂಕ್ಷನ್ ಪಾಡ್ದಿತ್ತೆ ಈ ಫಂಕ್ಷನ್ ಅವೇ ಜನಕ್ಕೂ ಬರ್ಪೇರಿ ಅನ್ನೊಂದು ಡ್ರೆಸ್ ಎಂಚ ಪಾಡುನು ಸೊ ಅಂಚ ಅದು ಒಂಚೂರು ಬಜೆಟ್ ಫ್ರೆಂಡ್ಲಿ ಸಲ್ವೋ ಬಜೆಟ್ ಫ್ರೆಂಡ್ಲಿ ಸ್ಯಾರಿ ಬಜೆಟ್ ಫ್ರೆಂಡ್ಲಿ ಲೆಹಂಗಾ ದೆತ್ತಂದೆ ಪೂರ ಕುಡ್ಲಾಡಿದೆತ್ತಂದೇನಿ ಓಕೆ ನೇತ ಪ್ರೈಸ್ ಲ ಪಂಡೆ 2750 ಒಂಜಿ 100 ರೂಪೀಸ್ ಹೆಚ್ಚು ಕಡಿಮೆ ಅದು ಪಾತೆ ಸರಿ ನೆನಪಿಜಿ ಜಸ್ಟ್ 100 ರೂಪೀಸ್ ಹೆಚ್ಚು ಕಡಿಮೆ ಆತೆ ಸೊ ಉನ್ನೇನ್ ಮೂಲೆ ದೇತುಂದೇನಿ ಹಂಪನ್ ಕಟ್ಟೆಡ್ ದೇತುಂದೇನಿ ಓಕೆ ದಿಸ್ ಈಸ್ ಮೈ ಔಟ್ಫಿಟ್ ಫಾರ್ ಮೆಹಂದಿ ಸೋನಿತು ಬ್ಲಾಗ್ ಈತೆ ನೇತು ಒಂದೊಂಜಿ ಡ್ರೆಸ್ ನಿ ಕಲೆಕ್ ತೊಚ್ಪಾರೆ ಇಂಕ ಮನಸ್ಸಿತ್ತನ ದಯಪಂಡ ಇಜನೆ ಸ್ಯಾಟಿಸ್ಫ್ಯಾಕ್ಷನ್ ಉಪ್ಪುಜಿ ನಿ ಕಲೆಕ್ ತೊಚ್ಪಾವೆ ಪಂತೈತೆ ತೊಚ್ಪಾ ಇಜನೆ ಅಂಡ್ ಚೀಟಿಂಗ್ ಮಲ್ತಿನಾಲೆ ಕಾಪುನು ಸೋಂಚಾದ್ ದಟ್ಸ್ ಆಲ್ ಫಾರ್ ಟುಡೇಸ್ ಬ್ಲಾಗ್ ಪಿರಾ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಬ್ಲಾಗ್ ಮ್ಯಾರೇಜ್ ಬ್ಲಾಗ್ ಬರ್ಪುನು ಮಿಸ್ ಮನ್ಪದೆ ಮಾತೆಲ್ಲ ತುಲೆ ಅಂಡ್ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಸೋ ಮಚ್ ಲಾಟ್ಸ್ ಆಫ್ ಲವ್ ಪಿರಾ ತಿಕ್ಕು ಆಯ್ನಾತ್ ಬೇಗ ಮ್ಯಾರೇಜ್ vlog tikwe boka marriage vlog reception vlog pura ai boka pira normal vlogs I'll be back in normal vlogs. Thank you so much. Lots of love. See you. Bye bye.